Tere, minä olen Lauri Petäjä ja tänään mä näitän teille, kuidas ja miksi föönitada juukseid. Meillä on praegu siin Grete, kelle juukset on just värskelt pestud. Nendega pole mitte midagi tehtud preel, veel isegi mitte harjatud ega midagi sellist. Lahti harjamine on väga oluline asi, enne kui sa hakkad juukset föönitama, sest et siis see toimub lihtsalt tunduvalt ladusamalt, kiiremini ja mugavamalt. Täpselt sellistesse juustesse, nagu Gretel praegu on, ma ei hakka nende isegi esimese asjana mitte harjama, vaid ma panen nendele sisse õli. Ma panen neile Kevin Murphy Young Again'i, 2, 3, paneme 3,5 pumbatäit juustesse, kuna Grete juuksed on blondid ja blondid on natukene kuivemad. Kui sul on tumedad juuksed, piisad tavaliselt ütleme kusagil 2-2,5 tilgast ja kätega lihtsalt läbi juuste kammides paned õli juustesse. Rahulikult peale poole ka natukene. Oih, sorry. Tõstad ülesse ja lased selle otsaga ülespidi läbi juuste. Siis sa saad ilusti otsaga õliseks. Ops. Ja nüüd võtad harja. Mulle meeldivad sellised suured laiad harjad. Sellega on mõnus harjata. Tuleb ilusti lahti, ei jää kinni. Saab kiirelt ja mõnusalt. Hopsti. Läheb kui ludin. Alt ka. Hops. Ja ongi olemas. Järgmiseks föön. Väga vajalik tööriist. Ja kindlasti piluga selle sama otsaga, selle plastik otsaga, mis siin on. Ja vaadake, et see oleks püsti pidi. Ilusti sirgelt ja pole muud kui hari kätte. Väga lihtne. Tenmani hari on selle rahvapärane nimetus. Ja sellega hakkad lihtsalt siluma, fööni kannad järgi ja lased rahulikult terve pea. Nüüd ma hakkan seda mida tegema. Jälgi hoolega, mida ma teen. Nii, ja föönitamisel alustuseks temperatuur maksimumi peale ja kiirus ka maksimumi peale. Ja lihtsalt kätega lased suurema niiskuse juustest välja. Ja nüüd, kui on rahulikult kätega pea kuivaks lastud, võtad kätte harja, Tenmani harja ja sellega hakkadki siluma rahulikult juukseid. Ja oluline selle juures on see, et kui te teete külje peal, siis te ka liigutate juukseid ettepoole ja tahapoole. Ettepoole ja tahapoole, siis te pääsete ka siia vahelistesse klippidesse, kistidesse ja lasete harjaga kogu aeg mööda juust. Pikki juust rahulikult, hari läheb ees ja föön tuleb järgi selliseid liigutusi nagu vanasti tehti. Kus lõhuti fööniga lihtsalt lahmerdeti ringi. Seda ei ole vaja teha, see tekitab lihtsalt sulle kahu juurde. Silud. Silud ja silud. Föön käima. Keskmine temperatuur on nüüd, mitte maksimaalne. Muidu sa kõrvetad pea nahara, kuna juurde juurest on enam-vähem juba kuiv. Yeah.
Ja noh, valmis ongi. Ilusti ära kuivatatud ja ei vajagi tegelikult väga karmi sirgendamist enam, kui tahta väga-väga flatti lukki. Soovitan, proovi järgi, föön ja hari. Üks ühes käes, teine teises käes töötavad väga hästi.